Taką szablę miał mój dziadek w 1918 roku. Na klindze widnieje napis Bóg, honor i ojczyzna. W tym duchu byłem wychowywany i tak wychowuję swoje dzieci. Gdy patrzę na tę szablę, zastanawiam się, ile rzeczy nas dzieli. Dlatego w tym szczególnym dniu chciałbym nam wszystkim życzyć poczucia wspólnoty. Cieszmy się z naszej niepodległej ojczyzny.